Сещам се Париза. Сензуалности, кое успуджа своим деликатним луксузним укусом. Неодоливо укусни колачи у Милану. Берлин. Елегантан. Привлачан. Леден. Укус кафе у Риму. Uživanje svih čula. I na kraju, nezaboravni London. Misterija, moć, slatko iskušenje, zadovoljstvo koje te potpuno uzima. Uživajte u ukusima Metropolija i na šta piću. Metropoli, ukus koji se ne zaboravlja. Iz Cermata.